thiab kuj yog ib hnub uas peb cov niam tsev los yog tias cov phooj ywg viv ncaus hlub sawv daws koom siab koom ntsws sib txhawb tuaj ua ib qho kev txhawb siab pub rau peb tus viv ncaus los yog peb tus niam tais Kab Npauj Thoj yom. Vim li cas peb thiaj li tuaj txhawb siab rau nws nyob rau hnub no thiab? Vim hais tias nws thiab nws tus txiv los yog nws tus txij nkawm nkawd nqa tau daim ntawv txij ntawv nkawm pem Vajtswv Yawmsaub los ua lub neej tsis xaus. Yog li ntawd, hnub no nkawd sib nrauj sib tso tag lawm, ces peb pom tau hais tias nkawd ob niam txiv no, thaum nkawd tseem ua txij ua nkawm ua ke los nkawd kuj yog peb ob tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd, hnub no txawm hais tias nkawd lub neej tsis kawg, nkawd tau sib nrauj sib tso nyuam nyias lawm los peb cov phooj ywg sawv daws peb yeej tseem tsis tau tso nkawd tseg. Peb txoj kev hlub kev tshua, kev txhawj thiab txoj kev tu siab pab khuv xim nkawd lub neej peb yeej txhawj thiab tu siab kawg nkaus rau nkawd thiab. Ces yog li ntawd, hnub no peb cov viv ncaus los yog peb cov phooj ywg hlub cov niam tsev sawv daws thiaj li ib leeg pab ib qho dej siab, pab ib leeg ib qho nyiaj, coj tuaj ua ib qho kev txhawb siab li no rau niam tais Npauj xwb. Ces yog li ntawd thov caw niam tais Npauj los nyob pem no yom, los sawv nrog kuv pem no thiab, cov me nyuam ho los sawv pem no thiab es kuv ho muaj peb lo lus yuav tham rau nej na. Me ntxhais, me noob, me lab, nej los nyob nrog ib me nyob tim no. Hnub no tais Npauj na, tais Npauj, hnub no kuv kuj taag nab ntawm peb cov phooj ywg los yog cov viv ncaus cov niam tsev sawv daws, thiab tsis tas li ntawd kuj taag nab rau ntawm cov niam tsev thiab cov viv ncaus nyob rau txawv teb chaws xws li yog teb chaws Amelikas thiab Thaib teb los mus rau Nplog teb. Peb sawv daws kuj xav thiab thooj siab koom ntsws, xav tau lawm hais tias txawm hais tias kwv ntxawg neb lub neej puas lawm los peb sawv daws yuav tsis tso nej cov niam tub tseg thiab. Yog li ntawd peb thiaj li sawv daws sib tham yuav tuaj ua ib qho kev txhawb siab, txawm ua tau loj tau me li cas rau nej cov niam tub xwb los nej txhob tu siab thiab. Txawm hais tias nej los nyob li no lawm xwb los peb txhua leej txhua tus yeej hlub hlub thiab pab khuv xim txog nej lub neej kawg nkaus li. Es yog li ntawd, peb cov viv ncaus thiab cov niam tsev uas tau muab dej siab coj tuaj pab txhawb rau nej cov niam tub, ces muaj xws li ntawm no. Yog li kuv yuav thov nyeem lawv cov npe los yog tias sawv daws cov npe yom. Cov nyob rau teb chaws Amelikas muaj niam laus Xis Xyooj yog niam ntxawm Npis Muas, thiab muaj pog Txoov Muas, muaj pog Nchai Muas, thiab niam laus Maiv Kawm Yaj. Tsis tas li ntawd xwb, kuj muaj cov niam laus nyob rau sab Thaib teb xws li yog niam laus Maiv Kab xeem Ham nyob rau Roob Tsua Ntuj thiab Meb Kem xeem Ham yog tus tswv tuam txhab Olive thiab. Kuj muaj Nkauj Kib Cuab thiab Ab Paj thiab niam tais Paib thiab niam tais Maiv Yias uas los teb chaws Amelikas los ua si nyob rau ntawm niam laus Kab nkawd. Thiab tsis tas li ntawd, peb cov viv ncaus nyob rau sab Nplog teb ntawm no kuj muaj yog Maiv Lauj niam Teeg Vaj thiab kuj muaj Paj Yeeb Vaj niam Neeb Ham, muaj Paj Huab Lis niam Muaj Poob Lauj, muaj Suab Nag Yaj niam Kaub, muaj Yus Lias niam Kaus Loos, thiab muaj Maiv Kab niam Pob Tsuas Xyooj thiab yom. Tsis tas li ntawd, kuj tseem muaj Ntxawm Ntxuaj Paj xeem Lauj niam Meej Mom thiab muaj Ana thiab Ana niam Kav yom, thiab Ntxhoo Muas thiab xeem Ntaus Yaaj. Yog li ntawd cov no yog cov kuv tuav tau npe thiab kuv sau tau ntawm tes ntawm no xwb. Thiab tshuav Zuag Lauj thiab yom, Zuag Lauj niam Pov thiab thov txim yom, Zuag Lauj niam Pov Vwj thiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd, cov no yog cov kuv tuav tau ntawm tes ntawm no xwb. Ces cov uas tuaj pab dej pab cawv, pab dej siab, pab khoom plig pub rau koj los kuv ntseeg tau tias koj yog tus pom thiab koj yuav yog tus nco lawv lub txiaj lub ntsig na. Es kuv yuav tsis thov muab sawv daws qhov nyiaj los yog tias qhov dej siab coj los tshaj tawm rau hauv no vam thiab cia siab tias cov nyob deb nej tsis tau tuaj koom los nej yuav tsis xav li cas, tab sis nej qhov dej siab kuv yuav yog tus nrog tais npauj nco nej lub txiaj lub ntsig thiab kuv yuav muab cwb rau tais npauj, tshuav li cas los kuv yuav muab pub rau tais npauj tom qab peb lub nqa ntawm no tiav no na yom. Ces yog li ntawd kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau, kuv nrog tais npauj thiab cov niam tub lawv ua tsaug ntau ntau mus txog rau cov viv cov ncaus, cov phooj cov ywg, cov niam tsev nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib thiab nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nplog no. Ua tsaug mus rau nej uas nej tseem tsis tso peb tus phooj ywg los peb tus niam tais npauj no tseg thiab, es nej tseem pab nyiaj pab txiaj, tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj txhawb dej siab pub rau peb tus tais npauj lawv cov niam tub no thiab. Es thov ua tsaug ntau ntau, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav sib pab li no mus lawm yav tom ntej. Es thov foom ib lo lus zoo rau peb cov phooj ywg sawv daws kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab lub neej puas ces tsuas pub txij li tais npauj nkawd lawm xwb. Es sawv daws cov muaj txij muaj nkawm ces thov kom tsuas muaj sib sib hlub mus kom txog hnub kawg. Ho cov lub neej ho puas neej tsis kawg li tais npauj no los thov kom nej ho mus nrhiav tau ib tug hlub hlub nej mus lawm yav tom ntej no xwb yom. Thov peb sawv daws muaj tej ib zaug ua tsaug rau cov viv cov ncaus cov phooj cov ywg sawv daws na. Ces yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no mus, peb cov phooj ywg cov viv ncaus sawv daws cov niam tsev sawv daws kuj npaj tau ib rev paj coj tuaj pub ua khoom plig pub rau tais npauj los cov niam tub xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas, vim hais tias nej cov niam tub ho peb ho tsis ua plig rau nej lawm yom, peb ho tsis ua plig rau nej lawm ces peb muab ib rev paj tshab no coj los ua khoom plig pub rau nej xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov niam tub yuav tsis xav li cas thiab. Peb npauj quaj quaj ces kuv lub kua muag yuav poob li tab sis poob rau lub kua muag zoo siab na npauj. Zoo siab tias koj yog peb tug viv ncaus zoo es txij hnub no lawm tod thov kom koj tau lub neej zoo sab qub na. Es kom muaj nyiaj muaj txiaj hluas nraug sab qub, lub neej kom zoo sab qub, tau tus txij tus nkawm kom zoo sab qub es peb txhua leej txhua tus hlub koj. Txhob quaj, peb yeej paub tias koj tu tu siab, neb twb sib ncaim ntev ntev no lawm los peb cov phooj ywg sawv daws nyias kuj khwv khwv nyias thiab ces kuj sib sau tsis tau tuaj saib nej cov niam tub, ntshe nej twb tu tu siab thiab nej twb xav tias ua cas kuv cov phooj ywg no es cas thaum kuv tus txiv tsev tseem nyob es sawv daws kuj tuaj thiab cas nws lawm no tsis muaj leej twg tuaj li. Qhov no koj txhob xav, peb cov phooj ywg tseem nyob ib leeg ib qho lawm los peb lub siab yeej txhawj txog koj nej cov niam tub ua ntab ua ntug ua ntug zus los na yom. Tsuas yog hais tias sawv daws khwv khwv thiab tsis tas li ntawd los koj ho nyob koj, koj ho tsis muaj txiv lawm ces ntu no peb muaj dab tsi los peb hu koj los koj ho cia li tsis tuaj koom peb lawm, koj lub siab kuj me ruj rwg hais tias tsam peb cov txiv tsev ho lam xav li cas rau koj ces koj cia li ho tsis tuaj nrog peb lawm los qhov no koj tsuas yog koj xav xwb, peb cov phooj ywg peb tsis tau xav li ntawd rau koj. Peb cov txiv tsev lawm los lawv puav leej kws khuv xim thiab hlub hlub nej cov niam tub thiab yog kws khuv xim txog kws ntxawg neb lub neej kawg nkaus li. Es tam sim no ces yus txhob tu siab xav tias yus txoj hmoo lub neej los ua poj nrauj peb txhua leej txhua tus. Kuv yeej ntseeg hais tias peb cov niam tsev txiv tsev sawv daws yug los yeej tsis muaj txoj kev xav tias yus yuav los ua lub neej mus tsis kawg li no na yom, yus yuav los tau los ua poj nrauj yawg nrauj na yom. Tiam sis mas tej zaum li tej laus hais yus txoj hmoo yeej nqa tau daim ntawv los li no xwb ces lub neej thiaj li los txog li no xwb. Los kuv xav tias koj ua phooj ywg txhob tu siab, es kav tsij los nyob nrog tej me tub me, kav tsij nyob es peb cov phooj ywg tseem yuav sib rub tes sib pab mus lawm yav tom ntej. ntej, koj muaj dab tsi nyuaj siab ntxhov plawv los koj yeej pw xam thiab hu tau rau peb sawv daws na. Ces tsis tas li ntawd xwb, peb pluas mov ntawm no peb kuj npaj tau ib tug nyuj ci thiab npaj tau ib co zaub cov mov txaus coob leej tuaj noj thiab, tab sis mas tej zaum cov phooj ywg lawv sawv daws kuj ho tsis khoom thiab. Tsis tas li ntawd los peb sawv daws kuj tuaj surprise tais npauj xwb thiab yom. Peb tuaj surprise tais npauj xwb ces peb kuj tsis tau hu, tsis tau caw rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa cov viv cov ncaus sawv daws ua ntej kom nej paub los nej txhob xav li cas thiab. Es no peb txawm tsis tau caw nej ua ntej los nej txhob xav li cas, qhov no yog peb cov niam tsev cov me phooj ywg hlub txoj kev hlub kev tshua es peb tuaj surprise nws xwb. Es nyob nyob yog hais tias nej ho muaj tej qho kev zoo zoo siab nej xav tuaj surprise nws los nej mam li ho tuaj surprise nws thiab tuaj txhawb lub dag lub zog pub rau lawv cov niam tub thiab. Es yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no mus peb cov phooj cov ywg kuv yeej pom ib co lawv muaj khoom plig nqa tuaj pub rau peb tus tais npauj ntawm no thiab no ces thov caw nej nqa los na. Thov caw nej nqa los na. Zoo siab txais tos ob tug viv ncaus nyuam qhuav tuaj tshiab thiab yom. No kuj yog tais npauj ib tug phooj ywg yog ib tug niam tsev thiab na. Ua tsaug ntau ntau yom, nyob zoo os. Zoo siab thiab. No kuj yog tais npauj cov phooj ywg tag nrho yom. Kav tsij los sawv thaij duab na, tsij los sawv thaij duab os. Thov txim uas kuv tsis paub nej cov npe, kuv hais tsis tau nej cov npe los txhob xav li cas na. Kuv vam thiab cia siab hais tias Web Npauj yog tus paub nej, Web Npauj yuav yog tus nco thiab nco nej cov txiaj cov ntsig na, ok. Kuv tsis nco nej cov npe tas tas los nej txhob xav li cas yom, kuv hais tsis tau nej cov npe los kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yeej hlub hlub Web Npauj ib yam li peb hlub thiab. Nej yeej txhawj txhawj Web Npauj, nej yeej pab Web Npauj tu siab txog qhov Web Npauj nkawd lub neej los txog ib nrab ke li no lawm. Kuv yeej ntseeg tau tias Web Npauj cov phooj ywg tag nrho nej thiab peb sawv daws yeej tu tu siab ib yam nkaus li thiab na. Los nrog Web Npauj thaij ob peb thaj duab tso peb yuav mus noj mov thiab yom. Tej zaum sawv daws kuj tshaib tshaib plab ces sawv daws tuaj los thaij duab ua ke. Luag pom hniav thiab zoo nkauj. Nej pab thaij kuv thiab. Kuv tsis laib nkag koj. Koj tuaj ntawm no. Tsis los tsis pom nej, nej txhob chim na. Saum toj tas hauv toj thiab pom na. Li kwv thaij tas tas. Kwv Ntxawg thiab Tub Ntxawg thiab Nyab Ntxawg nkawd ne, nkawd puas nrog Phauj Npauj thaij ob peb thaj duab? su na, nrog peb noj su. Noj su los noj tshais na lawm. Ua ntxim qab tiag tiag li os, tsiaj ntxim qab qab heev li os. Tsiaj ntxim qab xwb na, yeej qab tiag tiag li na. Pais los, pais, pais. Yog li ntawd, sawv daws los mus noj mov ne yom. Paj Huas los rau Paj Huas. Thaij rau Paj Huas los. Tam no Ntxawm tshaib plab, Ntxawm yuav luag daus cov kees ntawd los ntse mov. Ua ib teg. Tsis no na, ib co a has qab qab xwb na. Tam no yog laj, peb rooj mov no los, rooj mov txhawb siab ua kev zoo siab rau Npauj. Yog. Yeej paub tias nej tsis xav nrauj, tab sis mas Noj mov kib, noj mov kib, kib kiab yaj pas, noj mov dawb xwb. Viv ncaus uas yog Paj Npauj cov viv ncaus hlub uas yog tag nrho rau cov ntxawm txiv ntxawm nyob rau sab Amelikas teb los yog cov niam laus txiv laus tag nrho nyob rau Thaib teb thiab tej lub sij hawm, thiab tsis tas li ntawd tseem ua cov nyob hauv Nplog teb no ib txhia leej thiab. Kuv yuav ua tsis hais nej cov npe tab sis kuv yeej hnov cov npe tag nrho lawm, kuv yuav tsis ua tsaug. Ib lo lus qhuas los nej txhob xav li cas thiab. Peb yog tus tswv cheeb, ok, los nrog peb noj mov nawb. Tsam no ces tav su ces tshaib tshaib plab, sawv daws tshaib tshaib plab kawg li lawm, twb yog 1 moos tawm lawm. Ok, peb mam li sib ntsib lwm daim video na, ua tsaug ntau ntau uas nej raws raws Paj Huas thiab Sony peb txhua hnub os. Tsaug ntau, peb mam li sib ntsib lwm daim video na.